Bakın elinde böyle gelir misin? Biraz daha böyle. Sizler de böyle gelin lütfen. Buraya gelebilirsiniz. Bu ne acaba bakalım? Bir şeyin çekirdeği ama. Ambrella meyvesi mi bu dinlediğimiz? Muskat. Orijinal muskatı görüyoruz. Muskat ağacı. Muscat only used for the cooking. Bunlar biliyorsunuz mutfakta kullanılan. This flower only the soup. Çorbada. Çorba olarak. Çorba. Yaprağında çorba. This one used for the good medicine. Çekirdeği ise şeylerde, ilaçlarda kullanılır. Medicine is better. You know, every people eating the papaya, banana, fish, beef, rice, barbecue, chocolate. After some people, Hepsinde kullanılıyor. some people allergic to stomach pain. Sonrasında bir karın ağrısı da bitir. Loose mouth, Thailand. Some people buy pharmacy one tablet chemical drink. Don't Kimyasal buy. düzüm yok diyor. Bunu kullanın diyor. Buradayım. Muscat powder, hot water, Sıcak suya. Lemon, su, limon, salt, Tuz. all together. hep beraber karıştırıp After the drinks, içtikten sonra stomach pain stop. Aa benim karın için. ağrınız geçecek ve bağırsak. Gidince yaparsın. Siz boşuna kimyasal kullanmayın. Herbal medicine. Evet, tamamen bitkisel bir ilaç. Muskat. Doğal ilaç bahçesi. Palmiye ağacı. Palmiye gömleğiydi. Hindistan cevizi. Evet. Ne güzel ya. Yok içindeki bitki anlat. Please come the forward everybody. Just see this one. Sütü. Milk. Milk. Yeah. This one. Güzel iyi geliyor. What is this one? Damar. Berries. Varis. This is the tree, the name, these are the berries. Adı da Meris. Adı da varismiş. Ha varise Varis benziyordu. şeyi. Yeşilde var. 25 herbs. Bu da 25 bitkinin All together make you the oil, Aynı the şey. cream. aynı şekilde yapılıyor. Aynı This şekilde. one apply only the leg. Apply. Ovarak. Şeyler için. Bacaklardaki varis. Berries. Ha, varis. Cellulitis. Ha, Some people operation. Come back again. Yes, operasyon olmadan bitireceğiz inşallah. One day, one time. Evening apply. Apply. 2 minutes on the leg only up. 2 dakika bacaklarınızı Continue 1 month. Apply. I write in my phone number. I want the thank you call. ha, teşekkür edeceksin I diyor want the bana. thank you call. It's better. Okey, hadi bakalım. Varis ağacıymış. Varis ağacı bilememiştim. Varis. öyle gelir, öyle gelir. Yeah, every Bu neymiş? Vanilya. Alacağım zaten. Evet. Bu da istedi onu. Şeylere katıyoruz. Every people. There's a vanilla. Vanilya ağacı. Bunlar. Then the beans. Buradan alacağız değil mi? Öyle baharat. Ay Burada olmayanlar da olur. Bir bakalım. Vanilya kokuyor resmen. Tatlılarda Doğal. biliyorsunuz kullandığınız dondurmalarda, keklerde, pastalarda. Some people drink the tea coffee without sugar. The fruit of vanilla is strong. Vanilya. Bazı renkler kullanıyoruz. O özü çok güzel oldu. Sana çekiyorum nasıl olsa senden önce. Hasan. Kapak this way. 25-30 tane çekirdeği var. Fırınlıyorlar, Make the powder. toz yapıyorlar. This powder children medicine. Evet. İlaç yapıyorlar ondan. What is the medicine? Çocuklar için. Çocuklar için ne ilacı yapıyorlar kakaoda? Chocolate. Kakao. Evet.
Ginger beer, ginger biscuit. Ginger. Only use hello ginger syrup. Ginger şurubu var. That syrup about 1 cup, 2 cup. After the drink, that's better cough. Asthma. Asthma. Öksürük için zencefil yağı. 2 hafta kullanın. Ginger, Bunu direkt mi kullanacağız suya mı? Suya. ginger, red banana, papaya, durian. All together. Marmalade. Marmalade. Marmelat. This marmalade, not you are. Yeah. Some people drink tablet Viagra. Not you are. Tehlikelidir. Some people, the Bir arkadaşım için. no happy. I am happy. Tabii. Some people. Some people, bir Some arkadaşım. people. Friend. Yeah. This is 1 teaspoon marmalade. Bu marmelattan Tea bir or çay coffee? kaşığı çaya kahve. Even in the drinks, Akşam içerseniz extra energetic, daha enerjik olur. home happy. Bak hepsini çekseydin YouTube'da. Ben hep mutluyum zaten. Ben happy'im. Hayır, bunu YouTube'da Bu satacaksın. krem önemli. Arka taraf. That is very important. Hanımlar bakın. This is not normal pineapple. Yeah. Görüyor musunuz? The red Ananas ağacı pineapple. gören olmuş muydu? İşte ananasın ağacı yok esasında bu şekilde. Ananas. Yes. This pineapple no eat. Genelde ananas değil. Only the no. Ananas. Bir cins The ananas herbal ama medicine. genel değil. Sadece İlaç ananası. kullanılan bir ananas. Kırmızı bakın. This one. How many people? Hello. How many people drink 25. beer? Bir. Kim bira içiyor? İçki içenler. Yok hiçbir içmez bunlar. Hep sadece. Alcohol. Eat chicken, fish, beef, rice. Yes. After some people have the big problem. Ben de evet göbek. This one. Hello. You know the. Excuse me. You know the fat liver. Evet, karaciğer yağları. Karaciğer yağlanması. Evet. The liver inside oil, water, calorie, metabolism. İçindeki şeyleri karaciğer. After come back. Sonra büyümeye başlıyor. This one, the red pineapple juice, Bakın bu Kırmızı. wild bee honey, yaban arısı balı, herbal lemon, turmeric, garlic, dry ginger. Yeah. All together, this powder. onun karışımına bir Bu hap şeklinde. hazır halde. This powder not this stomach. This powder of the liver. Bu karaciğer. Yeah, hot water, Sıcak suya 1 teaspoon powder, bir çay kaşığı mix together karıştırın. every day morning. Her sabah Entry stomach, karnını. RP of the drinks, oil, fat, water, calorie, metabolism. Only the wash. Wash. Karıştıktan sonra içini hepsini temizleyin. Normal toilet. Continue 1 month, 2 months. Stop. Bir ayla 2 ay arası kullanıyorsunuz. Not here. Only here. 5 kilo, 6 kilo. Some people 10 kilo, 15 kilo. Lose weight. 90-60-90 oluyor yani. Lose weight. This is metabolism syrup. Slim means detox. Detox. Don't lie. Never come back. Göstersene 90. Here, like this. Bende olmuyor. Bakın hanımlar bu özellikle sizin Bayanlar baylar. This is saffron. Evet. Very expensive. Saffron flower, Zerdeçal ya. curcuma, aloe vera, jasmine, the herb, all together. This small cream. This cream that's very interesting for the ladies. Every country ladies are shaving hair. They're happy. küçük krem. Some people shaving here. Tüy dökücü. They're happy. The bikini. Wax too much pain. Wax. Yeah, this cream, you one time you apply, not enough. You pinch of cream. You apply 1 minute here, any places. Uygulayın diyor tüylü bölge. 10 minutes you stop. 10 dakika You go to the shower. All hair gone. patlıyordu. Yani şu an bir bacağımıza bir yere sürerse One weeks one time, 1 weeks one time, just 6 times, 6 kere 2 years, uygularsınız 3 diyor. years, but never come back again. Allah Allah. Çok enteresan. That's now. Herkes 20'şer paket alsın. That's now my. Beyler. Vallahi bende yok abi. Benimki tertemiz. Siz düşünün. That's now my medicine. I little bit testing. Test edeceğim. Your before and after. Your before and after. You're looking medicine good.
It's in bag. Okay. Ulan azıcık tüy var onu da mı dökelim yani? Yok ki bende. One person please come Bende. forward. Hüseyin abi sende var mı? Ha Halil abi de var. Ben de kıldan bol bir şey yakıyorum. One picture before. Vallahi bak resmini çekiyor. Reklam oldum valla. Bacağını çekiyoruz. Bacak görün bacak. Bacak görün. 10 dakika sonra bekle Ali abi. Okay, come on. Hadi gel. Evet, burada da yer var gelmek isterseniz. Buyurun oturun, rahat edin. Gelin, böyle gelin, buyurun gelin. This one, this is coriander, Maydanoz. Kişniş, cumin, Kimyon. curry leaves, köri, clove, Karanfil. cinnamon, Salça. pencil, anise, cumin. anason. Anason. This one, sir and madam, is Sri Lanka, 100, 200, 300, 400, 500, 600. My mama, my grandma, mama. Nesil öncesi. Sri Lanka people, no money, Eskiden para yok. no insulin, İlacı. no tablet. Poor country. Evet, fakir bir ülke. This is our, I explained, very important. Yeah. Some people drinks of the paracetamol. Parasetamol. Don't buy paracetamol. Two spoon coriander, 2 kaşık bundan, 1 liter water, 1 litre suya, 100 gram garlic, 100 gram Sarımsak. 10 minute boiling. kaynatın. 10 dakika. After the water the drinks, Sonra da için just natural paracetamol. doğal ateş düşürücü. Don't buy. These are the karampi, use of the painkiller, the shoulder pain, tooth pain, knee pain. These are the Hepsi içinde painkiller. olacak o karışımı. The cinnamon, this is natural insulin. Some people diabetic tablet. Doğal şeker dengeleyici. Insulin tablet. One tablet 500 milligram. Yani Diabetic 500'ü tablet. söyler. One day 1000 milligram. Günde 1000 miligram almışız. One month 13,000 milligram body inside. 30.000 evet. Long time. Chemical. After my factory, I used to medicine. Yeah. This one, the curry leaves, fresh Bakın curry. bunlar körilerin yaprakları, koklayın. Doğal köri. En çok kullandıkları. Evet. Aslında bir baharat karışımı. Birçok şey karıştırdın değil mi? Ama köre ağacı gösteriyor bize. This one, some people drinks of the tablet, some people drinks of the tablet cholesterol, Kolesterol için Hasan. high blood pressure, Yüksek tansiyon. Yüksek tansiyon ben cholesterol, kullanıyorum. high blood pressure. Some people. But tablet 5 milligram chemical. Bunda kimyasal tabii. This is of the curry leaves, 13 herbs, make of the tablet, 13 tane, 13 or 30? 30. 30 tane bitkisel karışım. This powder, Toz olarak little bit water, içine koyup morning and evening, sabah akşam. Sabah öğleden 10 sonra. days, 15 days after drinks. 10 gün. 10-15 gün kullanın. You are checking the body of your doctor, whoever doctor. Bakarsınız kan tansiyon. Coming high blood pressure, cholesterol down. Göreceksiniz kolesterolde kan basıncı. 1 month, second month, İkinci stop. aydan sonra duracaktır. extra 2 months, only the 4 months, about 10 years, 15 years to control. 4 ay kadar kullanırsanız Cholesterol, 15 high sene blood boyunca tekrarlamaz diyor. Right. Tabii One of- fakir bir ülkeydi bunları kullanıyorlardı. Doğru söylüyorsun. This is not my idea. All people are Ayurveda. Let's now this is the dry. Bakın nasıl? Peki bunu tabii toz hale nasıl getirdiğini gösteriyor şimdi. Kimyasal bir şey yok, görüyorsunuz. Daha sonra bunları tablet haline getirdik. Böyle bir sistem de var yani. Makinede basıyor böyle tablet haline geliyor. Yaprak eriyor gidiyor içine. This is a Sri Lanka curry powder. Köri sosu işte. These are no hot.
No hot. Müthiş kokuyor. Evet çok fena kokuyor. Fena mı? Güzel ama. Yani şey Zaftene mi sattı bana? Zafter. keskine benziyor. Sabah kahvaltı. Doğru evet. Çok benziyor. King coconut. Yeah. No king coconut. King coconut the yellow. Sarılar King Coconut suyunu içtiğimizde bu Green Coconut. This are the fresh, the milk, Evet. Zaten dün gördünüz bunu. boiling the oil. Dün yaptılar ya. Ama buna şey de koyuyor. Oil no apply here. Only use cooking. Yani bunun yağı sadece yemek pişirmede kullanılıyor. This Ama are bir kokonat var ki onu tamamen şeyde kullanıyorlar. Kozmetik ve ilaçta kullanıyorlar. the green coconut milk, white rice powder, İçindeki beyaz pirinç, rice powder, kokonat suyu, yellow color turmeric powder, kurkuma. turmeric adını unutuyorum ya. Tut muydu? Zerdeçal mi tut? Zerdeçal. Zerdeçal. All together. Beraber karıştırıp biz o gün yemiştik. Bunu biraz daha bitkisel. Yemekte yediğimiz sarı halkalar. Görüntü olarak öyle olacak ama bunda Halkalar. kimyasal şeyleri de var. Evet o çok yağlı takır tukur bir şey. Tadını beğenmiyorum. Ben bunu Bunun tadı farklı oluyor. Ben yedim. Tadı çok sert. Evet, kokusu geldi. Evet. Ne yağ kullanıyorlar Hakan Bey? Kullandığı ya. Kokonat oil. Yani. Bu şekilde çıktı. Biz sadece, Cooking only use cooking. sadece yemek. Ama çok sağlıklı diyorlar. Hazırlamış bile buyurun. Bebek King Coconut. This is king coconut the baby. The king coconut milk. Suyunu. Honey seed. Kokonat. Anason şeyi, bebek yağı yaptı galiba. tohumları, 20 herbs. 20 tane All şeyi together. karıştırıp It's make on the special oil. özel bir karışım yaptı, görüyor musun tohumlar? Some people the hair, Saç için. some people the hair Evet. wash chemical Evet. shampoo. Hep kimyasal. Sri Lanka people nice hair, Dikkat edin, Sri Lankalıların saçları daha very strong. This one cap, apply 2-3 minutes. Montaj. Yeah. After 5-6 minutes, go to the shower. 5-6 dakika. Once a week, 2 times, 3 times. Haftada Bir iki kere. 1-2 You know that some people the losing hair saç dökülmesi varsa stop, duracak diyor. falling hair, Yani dandruff, dry hair, kuru saçlar very strong hair. This is Sri Lanka people çok apply. güçlenir diyor bu şampuanı kullanırsanız. Okay, please come forward, my testing man. Gelsin bakalım. Yaralı bacakla dolaşıyor. Bayağı macun gibi. Your group, your idea, I explain medicine, lose weight, shoulder pain, worries, home happy, everything vanilla. Your idea, good results, bad results. Yes, good. Ve sonuçta söylüyor, ben de görüyorsun sonucu. İyi diyor. This cream don't apply here, never come back. Yüzünüze sürmeyin. Ha, diyor. kaşlar Only here and the bikini like Gitti orası. 6 times. Evet, Bakın ne oluyor? tüy dökücü kremi görüyoruz. Evet. Happy birthday. Ağda gibi oldu. Saçma oldu saçma. Ay çok fena oldu. Ben hastaneye gitmeyeceğim artık. No pain. No pain. Acı yok. Evet. Some gentlemen shave in here. Some gentlemen bikini. Some gentlemen shoulder. Ladies in face. 6 times. 6 times. Yeah, 6 times. Bir koli alalım. Ben alacağım ondan. Dediğinizi Söyledim. Aynen bunu yapsın. 6 times. Evet. Doğal ilaç bahçesinde gezmeye devam ediyoruz. What's this? You apply your hand any places. Apply. Vücut için mi? Today no sun. Sorry.
This is aloe vera, Aloe vera. avocado, Avokado. cocoa butter. Ay çok güzel kokuyor ya. Bakın bu kreme bakın. Sürün iyice birazdan bütün kıllarınızın döküldüğünü Bakım zamanı geldi de. Şaka şaka o değil. O değil. Aloe vera bu. Aloe vera. The sun cream, the natural sunblock. Evet bu güneş öncesi güneş kremi doğal. Koklayın bakın. Aloe vera var. İçinde kokonat var. After no sunburn, no sun added. This is natural sunblock. Tamamen doğal güneş koruyucu. Buranın nesi ünlüydü? Kamış. Kamış. Buranın kamışı ünlü mü? Öyle bir şey. Kamışı görüyoruz. Bakın kamış. Çayı, köri. Çayı ünlü. Evet gelin lütfen. Gelin. Ne demiştik? Bura ne ünlü demiştik? Tarçın. Tarçın. Tarçın ağacı. Vay tarçın ağacı bu. Şimdi tarçının nasıl yapıldığını anlatacak. Seylan'ın tarçını. Bakın tarçın ağacı. The not tree, the only the branch. Evet. Sadece bakın. Dikkatli bakın. İlk başta tarçın ağacının kabuklarını soyuyor. Koklayabilirsiniz. Kokuyor tarçın. Kabukları soyuyor. Kokladın mı? Kim dedi kamışı Allah aşkına? Ya uzaktan kapıyorum. Dile mi getirdim ben? No eat. Hello. Bu yenen bir şey değil tabii biliyorsunuz. Bu sadece kabuğunu soydu şimdi. Şimdi gerçek tarçın nasıl olacak onu göreceksiniz. Elindeki bakır çubukla masaj yaptı dikkat ederseniz gövdeye. Şimdi çizik atıyor. Şimdi kabuğunu soyacak. Bildiğimiz tarçın bu. Ha böyle oluyor. Bunun bu kadar dal olduğunu bilmiyordum. Srilanka, Şimdi göreceksiniz. Srilanka, the Ceylon cinnamon. Ceylon cinnamon. This is the best. Yeah. Bakın gördünüz mü nasıl oluyor? This one no eat. This is natural insulin. The diabetic people they make the tablet. Doğal insülin nedir yani? Diabetic people and the sugar, natural insulin. After sun, Bakın yukarıya. Yukarı görüyor musunuz? the dry. Güneşte kurutuyorlar. This one, Ağzınıza atabilirsiniz, tadını da alırsınız. Diyorsun. yeah, eat. Kapıda da yedik. Niye yedik ha yani bugün? Ne bulursak yiyoruz bugün. Böyle yapmadan ben yiyecektim falan da o böyle ağzında oynatınca Tarçın yedik. Yutmuyorsunuz ağzınızda emin, çiğneyin. Bunları The dry, you make the powder. kuruduktan sonra toz haline getiriyor. Cinnamon powder. Only use for the cooking. Biliyorsunuz yemeklerde kullanıyorsunuz. Stay here. Bir saniye bekleyin lütfen. Tarçınlı kurabiye geliyor. Nasıl, lezzetli mi? Şahane. This one, the cinnamon, the leaves. Bu da yaprakları tarçın. These are the tree. What is the leaves? Tarçın ağacı. The cinnamon oil, Bakın koklayın. very strong. Çınlaması için de kullanıyor bunu. Thin it is. Evet, çınlama için. Apply the circle. Böyle yuvarlak bir şekilde kullanılıyor. Kulak çınlaması için tarçın yağı. Just now I go to the fat cake to make. I look in the fat cake. Public. Hadi gelin. Evet. Tarçın yağı imalathanesine. Oo, evet. Ya. Maharate sola ne doni? Rangi pencil atara paat denna bෑ චන්දිම. Pepper. Biber. Karabiber. Pepper. Black pepper, white pepper. Black, green. Green.
Biber. Biber ağacı. Gördün mü Yılmaz? Gördüm. Ne bibermiş mi? Gri biber mi? Gri peppermiş. Karabiber diyebiliriz. Aynı şeydir. Aynı şey mi? This up. Arka taraf gelin. Bir turu bitirelim, ondan sonra serbest zamanınız var. Biber var, kırmızı biber var, beyaz biber var, kent var, Marlboro var. Grimmiş bu. Eskiden öyle sigara satarlar. yeşil biliyorsun biber. değil mi? Kent var, Marlboro. Bu yeşil, green, Green, red, black, white. hepsi. Evet, Hepsi. bahsettiğim hepsi. Timing. Zamanla alakalı olarak renkleri değişiyor. White, Renk is, değiştiriyor. white hot. Beyaz olan Black, daha, black little bit. This is beyaz spice. daha da etkili. This is spices. Spice, hot. Bitkisini Evet, imalathaneye geldik. burası imalathanedir. İşte This one. ürünleri burada imal ediyorlar. Ay çok güzel bunlar ne? Everybody. Everybody. Dokunun ona ne olsun size dokunacak. Şuna mı? Küstüm dokununca kapatın. Şu. Küstüm çiçeği. Küstürdün çiçeği. Dokunabilir miyim? Küstüm Dokun çiçeği. küssün. Kapatın hadi yapraklarını. Bak şöyle yapıyor. Ay kıyamam. Tam dokandı mı gidiyor. Küstüm çiçeği. Çiçeği kapandı. Kapandı küstüm çiçeği. This name. This is the mimosa. Mimoza. But Sri Lanka, normally 55, 65, 45, 35 people, Sri Lanka, all people, have the big problem. This will make you on the special, this mimosa. This make you on the special oil, mimosa oil. Bundan bir yağ yapıyorlar. This oil apply only the head middle, Bıngıldak bölgesi. apply here, apply a little bit only here, Şakaklara, apply a little bit only here, sinüslere, only the night time. sadece gece. You know that some people have the sleeping problem. Uyku problemleri için özellikle. Tablet sleeping. You know some people they snoring. Horlama. Continue 3-4 weeks. You apply here, apply a little bit here. Gösterdiği Apply. 3 gösterdiği Continue kere 3-4 3-4 weeks. hafta uygularsanız diyor. Stop. Snoring stop. Duracaktır özellikle diyor. Horlama duracaktır. İçeri geçerseniz nasıl yapıldığını da gösterelim. İsteyenler gelebilir. Hayvanların nasıl kaynaklandığını gösterecek. Then Ben de öyle sandım. Korktum kadından. your first time you see the herbal medicine factory. Bakın doğal olarak ilaç yapılan ilk defa böyle bir yer görüyorsunuz. Kazanlar 200 litrenin altında kuvvetli ateş yanıyor. Haftalarca içine bitkileri atıyorlar. Bu tahta kuvvetle karıştırıyor. Ladies first. Ladies, please come the forward. Evet hanımlar biraz daha öne gelin diyor. Sizler de Evet. gelecek galiba. Every country the ladies of the evening sleeping. Tomorrow morning. No hair. Sabah kalktınız yüzünüzü beğenmediniz hanımlar. Some people the makeup. Hemen makyaj yapın. Makeup for shave skin. Taş gibi geliyor. This one, these are the halls. This halls. Only boiling, just making the special oil. This is white sandalwood oil. Beyaz sandal ağacı ya. This is the Europe country. This bottle that's normally $500, very expensive. Avrupa'da 500 euroya falan satıyorlar. Here cheaper. That make you the factory. This oil very thick oil. Bakın çok yoğun bir yağ görüyor musunuz? Evet yoğun. Uygularken böyle yapıyorsun, şey değil. You smell? Don't apply. Güzel mi kokuyor? Yok pardon söyle. Güzel kokuyor. Araya kayacak yapalım. This one, hello. These are the jojoba. Jojoba. White sandalwood flower. All together make the special cream. This is the oil. İkisiyle This is birlikte. the This one. Onun için. You a little bit oil. You a little bit the cream. İçine katıyorsun. Mix together. Evening time. Apply 2-3 minutes. Apply any places. Jojobayı kullanacak. After going to the sleeping,
Uyuyorsunuz. Tomorrow morning you are washing. Kalktığınızda yıkıyorsunuz güzelce. Continue 1 month. Bir ay devam edin. You know some people the wrinkle. Wrinkle the stone. The pimple. Getiriyor. Bir ay devam et. Siyah noktalar. Blackish spot. Siyah noktalar. Dry skin. Kuru cilt. Crackles. Tamam. Çatlaklar ve Acne. şey için. Alterfleckers. The rosacea. Red color with the rosacea. That's all the stretch mark. That's all the continue apply. That's now my first guarantee. That's a hair removal cream. The second guarantee. This oil and the cream. 1 person, 2 person I apply. Bu ikisine diyor isterseniz diyor. Yeah, one picture before and after. Before and after yapabiliriz. Everything gone. I guarantee 2 minutes. Bunlara garanti de veriyor. Ne kadar süre kullanacak? Bunları mı gösterecek? Bakın haplar nasıl yapılıyor? Önce başkaları var. Hap imalatı. Hayır. Burada da bitkiler var. The curry leaves, the cinnamon, Köri yaprakları, 14 herbs. 40 tane bitki. En güzel bölümüne başlayalım. Masaja. Aşağı aynı yere. Bir daha. Evet, bunlar da öğütücü makineler. Doğal ilaç bahçesi. Evet. Srilanka'da doğal ilaç bahçesi geziyoruz. Şimdi masaj bölümüne gidiyoruz. Evet. Bu da tuttuğumuz tanıtım için başka bir grup. Bunlar da bizim bir grup. Evet. Tarçın. Yok. Anladım. Çıkmadı. Biz anlamadık. Yuvarlak demin bu pustak. Hayır kakule o. Cinnamon, Evet. Çay içindeki. ginger, Zencefil, black tea, siyah çay, hot water, no sugar, fruit of vanilla, vanilya da var. welcome tea, the spice tea. Hoş geldiniz. Zaten tadı da çok böyle karışık. Evet. Siz aldınız. Geliyorum ha. Bakın o yağdan kullanacak şimdi. Sabahleyin yüzüne sür. Only the mist, This is night cream. night and night time. Sandalwood oil, sandalwood cream, Night time. go sleeping, continue 1 month, 4 months, Ha, tamam en son. Evet en son. like this oil, rosacea. Allah'ım şükür bir fotoğrafı çekmek lazım. Toplu fotoğraf. Evet Bu halde çekmeyelim. Bakın şimdi gerçekten etkisini görebilirsiniz. Bu videoyu aldım arkadaşlar. Sen özel mi aldın? Ne yapıyorsun? Şöyle bir kenara geçelim. Allah seni erkek ediyor. Ezber atmam yok. Ben size atarım. Siz kendinize Bravo. Bakar mısın? Toplu masaj. Toplu masaj seansına hoş geldiniz. Srilanka deyip öyle bakın. Toplu masajı devam. Siz de çekin.